Mwatamburwa kumusanza kwesu walonko tuzumanana mu lwendo lwesu akabukuka Mucaala Waazyiba Ansi kabukuka kalembwa aba David Gisangano mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 6 kokuti mubuzo bwasunu tulalanganya Cibalo 7 simujaiki haba mwi ulalijaiki hamwini monga wakaba musankwa munkhutwe utakoma jeje alimu ulipeha nekuba kuti wakajisipenzi pati wakalihi kuti kunyina jiti mugwahe kuide kuliyeteha kambo ingapenzi lyakwe lyakhalirira wakali kulihwa kuti weredepo yokujana nzira yakumanini hapenzi lyakwe uzwa chindi paipakwe nipakamuyisha kambyo kakuti mulombwana munyati akumupandulira mbokamba monga wakasima mumizezo langa monga vakatarika kumulaya paipakwe jindi nakatambulwa ku sekondari fumbwa muntu upona ula penzi limujisiri pati penzi nolijeya ingandipati muchimo chalyo kuti kota jisinzira yakulimana netupandika ono miyanda ya bantu ilahwa munkondo muhisi hinji ha Afrika mbubona mbutu wakamuyisha kale aba bahwa kuli bana abahali bamwe bahali barasiya twana tunini tuchinyonka tumwinga katalika kunyonka mutunta wabanyina limwiga akwide kulihwida himwihibaka bantu bahwa mazala mumwima lwazi asiyene alimwe akujayikwa munzira hisiyene abobo monga utani kuti ndiwe upengede olike kuti walanga mapenza abamwi ingaja kukulwa iha kuti anutoli ndiwo olike choyerede kuhiba kuti mapenzi mwiwinda bamayi nobayide buti nkhambo jonse jindi akusira chipati mumbaka niya kuyeya wakamba mwi kukulwa iha monga bapati bachikolo vakamulembya monga kukapunga kagwasiriha bana banyina ubagwaha kutegwa kakamubaderera mali kuchikolo monga vakamuzumina abobo onse mali akuchikolo wakabadererwa akuulirwa yonse hakali kuyandika kuchikolo kubikiriha hisani hakwe hakubereha echi chakamuchima kapatineriya pere ono hintu hasika ambaka ninjatakali kungaulakoha kuti aminina kutegwa monga atazwidiriri monga wakatambulwa kumonzi sekondari walonko akaiya akumaniha lwiyo lwakwe akuberekera mali abamwe behinyina mumbewu ya chikolo kugwembe wakazwida limwe kambo wakanjirwa muzezo wakuti inga gaya kubikirwa musamu ujaya muli chakulya kumuka into asimalero akwe pere wakali kulemba tugwalo twakulumba kuli hapo makumulimo mpati ngwakachita kumugwaha wakali kushomeha kuti inga wapaswaya ajana jindi bachembere bina mavira vakali kuide kulira woka kuti muhukulu wapo nawo pona buti nkhwapede echi chakali kupapa kunyongana nkhambo kuzwa nakaunka kunyina aniba amupwene pere kali ku sekondari mumpumuno wa mwezi wa itwi mubhuku lya musanu atutatu wakagama kumunzi kuya kulanga banyina kulu bina mavira bachembere vakakhomana kapati kumubona muhukulu wapo vakali kumuyanda chitambiki luyando ndo vakajisi kuli mandongwe kuli chitinkwa kuli chipende alimu amuka chipende ono lwakalala muntu omwe oyu ngumonga vakali kunga pamubona valakwana kuti bonse basikwazwa nkhobali obu mbwaumbuliha bantu leza ulaleta bubotu aluyando lwa hintu yonse muntu hakanyonyokerwa mu muntu na chintu chomwe awalo monga wakali kunga kuti wabona banyinakulu mbuli kuti bahali bakwe bonse bali kwene wapona bula bwatata bakaha bachembere ndapona kapa wakayingula monga kwamba mupona kabota abakulera bakaha bachembere ndakababweneka indi pesi bakayichitika potu wakayingula monga sena wakazwa kuli hapoma bakabuya bachembere ihanda katambulwa kuchikoro cha sekondari kumonze nkwendi ya sunu wakayingula monga ino wakajana kuli mali akubadera bula bwatata bakabuya bachembere furumende ili kapotu pakapa ili jisimitabi imwi igwa siriha bamuchala abantu bamwe bapengede imitabi ya nhulumende ilagwaha kukugwaha gakunyina kuti kumasimpiro ukape chinyona muchirape obu mbobu botu bumwe bwa nhulumende
wakamba monga senata basaruriribuya kuti oyu mwanani bakabuya bajembere pepe kapa kuti warembera kale ari muhurumende yakuhiba kuti Masimpe ndiwe Mucaala inga yakugwaha wakayingula monga onowepo panikukubhatirira kusikira lili bakabuya bajembere kusikira nkhamane rwiyo rwangu mubumi bwakwiya kwangu wakamba monga machu bula bwatata bakagambwa bajembere ayepo mfulumende babahali bako ino nguni wakakutondeha kuli lugwaho olu bakabuya bajembere mbayi bapati achikoro mponda kali kwiya kugwembe bakali kundiya ndakapati pamayi nkhambo ndakala amano arimwi bakali kwetehekwa nkhambo kapenzi lyangu lyakufwidwa wakamba monga achindawa wakasandulula mbubakali kumutundulula basimalero akwe bakayintu bajembere bakatongoka kapati akwamba kuti ono monga ndiwe uti kazwitirire kuinda bana bamung'anda ya bana hapoma leza monga mbwakachipamba obo simujaiki habamwi ulali jaiki hamwini sumo taliya sabusena bomwe mukangata njiri bwina bomwe bakamba bajembere Masimpe twambo twakamba bajembere twakalitarikide kuliponya nkhambo mundunda takazwitirira kuya ku sekondari abobo kunyina nakayanda kuinduluka nkhambo mutwe wakalifumpide jakuti nekuba kuti pamayi bakwenge buti tikwakali kutegwa inga waboha nakaleka chikoro mundunda bahali bwakwe lyakababeda kholokolo lyakakwekweya munsi wakatalika kuhankhula mabanje akunywa bukoko abenzi nyina mulukishini wakali kubba malingo bakali kujana kumuhika banyina aya mali wakali kuha tombwe abukoko bantu bakahimbwa akali kupenga monga bakali kuide kuti amumuleke mukahapo mapenge onona ti hibe akubona nguzwihaleza leza tajairwi ari mwitabusirwi kuti wayanda kuti mwana amwe nyoka afwitirire inga kwafwitirira bako bana banini bakatalika barokwiya kuheba nkhambo kampati wabo wakali kubatuma kuulamisanga akuidoneka bwinda mukudoneka akuhebaheba kutegwa ijatirire misanga baje bamundunda bakatalika kubachira kalaka chakuheba abobo bakali kuheba kutalikira kumunini kusikira kumpati nozuboya mukamambo andi musiye amibuhoyo biro mubuhewa kusanguna khambo nzimonga nchakazwitira limwi kugwembe mubuhewa wabiri sumotaliya sabusena bomwe ino nguni wakamba majwi aya ino wakali kwamba nzi nozuboya mukamambo atuka kuswangani alimwi mwikiibola mu Cibalo 8 mbubo